What do you think is better than using one instance of soothe on your vocal bus? Two instances of soothe. In today's video I want to show you a technique that I've been using to achieve squeaky clean vocals in the top end but also in the low end and mid range. Let's get right into it. So lately I've been experimenting with soothe2. soothe2 is probably one of the best plugins that deals with nasty, harsh vocals, and today I want to show you how I use two instances of soothe to create a really nice, well balanced vocal sound. We have a song from Sanito, it's called Spaceship. This is how the vocals sound without soothe. Fliege hoch, komm nicht down. Du sagst, dass du mich brauchst. Doch Baby, tut mir leid, ich bin 1000 Meilen weg von dir. Oh mein Gott, was ist passiert? Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. It has a pretty harsh digital top end, but I also hear some resonant frequencies in the lower mid. To deal with both of those things, I will use two instances of soothe. I think that allows me to focus on the problematic frequencies, having different attack and release times, and that's why I think using a pair of soothe plugins is really nice to improve the vocal sound. With the first one, I'm going to focus on the top end. I usually start with a preset. Let's go with vocal warmer. This is one that I really like, and as you can see we mostly affect the high end. Fliege hoch, komm nicht down. Du sagst I've engaged delta because that way I can hear what I'm processing. Delta is the difference between the wet and dry signal, like it says. I can hear exactly the frequencies that I'm removing. I have the mix at 100% wet now. Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil auf der Erde einfach viel zu viel Fake ist. Hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Viel zu viel schon wieder im Blut. Und noch ein Zug und fliege hoch. On the top end, I usually try and play with the sharpness. Sometimes the sharper the bands, the more unnatural the vocals sound. And let me show you what I mean by that. Increasing the sharpness, you'll have tiny little bands removing those nasty resonance. Fliege hoch, komm nicht down. Du sagst, dass du mich brauchst. Doch Baby, tut mir leid, ich bin 1000. This is with a high sharpness. I will play and reduce the sharpness, and you will see that the sound will start getting a bit more natural. The processing will not be that obvious. 1000 Meilen weg von dir. Oh mein Gott, was ist passiert? Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil auf der Erde einfach viel zu viel Fake ist. Hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. And with a really low sharpness, soothe is acting like a multiband compressor, really gentle. The sweet spot for me is around 3, and that's because I don't want to dig that deep into the sibilance. I just want to control it just to smooth things out. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Viel zu viel schon wieder im Blut. Nimm noch ein Zug und noch ein Zug und fliege. I usually like pushing the depth really high and just using the mix knob to get the desired sound. Und fliege hoch, Mama. Fliege hoch, komm nicht down. Du sagst, dass du mich brauchst. Doch Baby, tut mir leid, ich bin 1000 Mal. Ja, oh mein Gott, was ist passiert? Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil auf der Erde einfach zu viel Fake ist. Hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. And this is for the top end. Usually starting with a preset, fine tune everything using
a reduced sharpness, playing with the attack and release. Sometimes when it comes to sibilance, I like using a fast attack. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Viel zu viel schon wieder im Blut. Nimm noch ein Zug und noch ein Zug und fliege hoch. Fliege hoch, Mama, fliege hoch, komm nicht down. Du sagst, dass du mich brauchst, doch Baby, du... I think this is a good starting point. Now, what I like to do is add another soothe, and this time I'm gonna focus on the low end and lower mids. We have some resonant frequencies there. Again, starting with a preset is the best thing that you can do, and focus on the low end. Let's see. Fliege hoch, komm nicht down. Du sagst, dass du mich brauchst. 1000 Meilen weg von dir. Oh mein Gott, was ist passiert? Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil auf der Erde einfach viel zu viel Fake ist. Hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Ich bin hier, wenn du mich suchst. So we have some resonant frequencies from 100 to 500. That range is kind of problematic. It's not that obvious, it's not really boomy or things like that, but I like adding soothe on the vocal bus just to tame that section of the frequency spectrum. It clashes with synths, kicks, other instruments, and I like to keep things really clean in that region. Ich bin gerade im Spaceship, weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Viel zu viel schon wieder im Blut. Nimm noch ein Zug und noch ein Zug und fliege hoch. Fliege hoch, Mama, fliege hoch, komm nicht down. Du sagst... On the lower bands, I tend to use a higher release time and the attack pretty fast, with the sharpness higher than the sharpness on the high band, playing with the mix until I'm happy with the result. I don't want to overprocess the vocals, I just want to control those frequencies. Du sagst, dass du mich brauchst, doch Baby, tut mir leid, ich bin 1000 Meilen weg von dir. Oh mein Gott, was ist passiert? Also, this is something that I use on the vocal bus. The vocal bus is a stereo bus. I have things panned left to right. Sometimes I like to use it in mid-side, processing more the sides if I have harmonies that are really muddying the sides. Sometimes the lead vocal is more muddy, so I play with the balance. Same thing with soothe that affects the top end. Now let me play you the before and after. Du willst zu mir, doch ich bin gerade im Spaceship. Weiß nicht, wie dein Name ist. Ich komm nicht zurück, weil auf der Erde einfach viel zu viel Fake ist. Hier oben geht's mir gut. Ich bin hier, wenn du mich suchst. Ich bin hier. So this is a technique that I've been using for a couple of months now. Previously, I was using just a single instance of soothe, controlling both the top end and the low end, but I found that with 2 instances I get better results, I get better lower mids, where I find that most of the home recorded vocals have issues with. Yeah, so try this technique out and let me know how it goes for you. I hope that you enjoyed this video. If you did, please subscribe, hit that like button. Don't forget to follow me on Instagram. Thanks for the support and see you guys really soon. Cheers.